Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama gue Jay Buana di channel Main Sport TV. Oke, kali ini gue mau cerita tentang sebuah mesin kecil dan itu sangat berguna sekali untuk transaksi. Transaksi seperti apa? Dikirimin. Pertamanya sih ceritanya ditawarin untuk mengajukan mesin edisi BCA. Oke ya, gue sebutin aja. Mesin edisi BCA ini ketentuannya sebenarnya itu untuk sebuah pengusaha atau toko biasanya ada minimum pendapatan. Pendapatannya biasanya berapa ya? Minimal 30 juta, 30 juta per bulan. Ya, nggak tahu kenapa Main Sport berkesempatan mendapatkan mesin edisi walaupun gua nggak mengajukan, dan sales ABC ini datang untuk menawarkan dengan bla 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 bla, dan untungnya mesin ini ditawarkan secara gratis. Gratis, jadi gue dikasih arahan, nantinya gue dapet mengisi formulir bahwa gue mengajukan sebuah mesin edisi untuk toko Main Sport. Dan akhirnya setelah menunggu kurang lebih 1 minggu, mesin itu pun datang. Kita lihat dan bagaimana cara operasi dari mesin edisi yang biasanya gue cuma tinggal kasih kartu, ketik password dan langsung keluar print. Sekarang gue sebagai pelaku untuk mencoba sendiri. Kita lihat transaksi mesin edisi. Ini penampakan dari mesin edisi kali ini dari BCA, dan paket yang diberikan pada saat pemberian mesin adalah ada sebuah mesin, lalu ada sebuah charger untuk mesin, kemudian ada 3 cadangan kertas pasnya ya, ada 3 tuh. Mesin seperti biasa, ini portable, bisa dibawa kemana-mana, dicas. Kemudian ada portnya juga, port LAN, port, kemudian ada port ini kabel telepon, dan kegunaannya gue belum tahu pastinya. Terus ini ada apa nih? Ini belakangnya belum gue coba bongkar juga. Colokan buat power ngecas, ada 2 pilihan. Oke, di sini juga ada kontak call center dari BCA 1500788. Ini kita bisa buka. Ini kalau mau buka depannya, ya, masukin kertas, tinggal masukin doang. Tinggal klik, udah beres. Sekarang kita coba untuk bertransaksi. Pencet tombol ini, kemudian pakai ini buat kartu lama yang cuma ada
yang enggak ada chipnya lah ya. Kalau kartu baru kan ada chipnya tuh biasanya. Sini ada chip kayak chip HP gitu kan. Nah, kalau ini kan kartu lama. Kartu lama biasanya di sini, kalau kartu baru yang ada chipnya di sini. Oke, kita pakai kartu yang lama. Kartu yang lama kita coba transaksi. Kecuali kita pilih transaction, kemudian klik tombol yang hijau, klik, kemudian kita pilih benar tadi sell. Oke, kita masukkan kartu, belum. Oke, kita coba lagi. Kartunya udah terlalu lama ternyata mas. Jadi kalau udah keluar begini, ini udah benar, berarti kita tinggal yes, tentukan nominal, misalnya 10.000 ya, itu terus tombol hijau, klik enter pin di udah ada pin, tinggal klik hijau, klik connecting, dan dia akan, do you want to print? Yes. Sudah terprint. Di sini ada tulisannya nama toko, alamat, nominal, price nomor, kita baru 9 kali price. Kalau sudah ya tinggal dicabut, kasih ke pembeli. Kemudian kalau sudah selesai, dianjurkan untuk chat yang bawah, terus ke bawah pilih settlement, kemudian kode dari BCA nya biasanya sih 36 ya, enter. Ini tadi gue udah transaksi 10.000 dan ini bakalan masuk ke nomor rekening tujuan dari MindSport. Oke. Sekian dan terima kasih. Oke, mungkin barangkali ada yang mau komentar. Oke, seperti itulah habis mencoba sebuah mesin kecil untuk transaksi di masa modern kali ini. Ya, mesin edisi tadi sedikitnya baru bisa transaksi debit sama flash aja. Jadi untuk kartu kredit belum bisa. Alasannya mungkin memang ya nggak terlalu, karena tokonya mungkin masih kecil dan belum itu banyak menyasar ke kartu kredit ya. Oke, sekian dan terima kasih teman-teman, pengalaman saya mencoba mesin edisi dari BCA kali ini, semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya, tetap di channel MindSport. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.